Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr-aq, Manq mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar. Yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr cawcaw mawr-eu mirnae, yawqjeq yawr maqngeur. Nawq-anr dar ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-iq nawq-anr maqkeuv. Nuima sharni ngaeqghae naeqlaf, dawqpae jawr mawfnya, ngar shar khawf naeqlaf. Nawmaf ngar mawr-eu, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr-eu, ngaq nae jawr bisiq lar. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar. Yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr cawcaw mawr mirnae, yawqjeq yawr maqgeu. Nawq-anr taef ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-iq nawr maqkeuv. Nuima sharni ngaeqghae naeqlaf, dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr, ngaq nae jawr bisiq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-euq Kalizaq jan-eu garkawv-aq, yawqjeq navluf-anr bae-euq Miqyaer-euq garkawv mae. Miqyaer laer aer nar, Aqda Miqyaer, Yaqyo Miqyaer hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr khawf aerkeuv taq-euq mae. Heugar aqdui-anr yaef jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer nae mq khawr-eu mir-anr bae-awr, yawqjeq navluf-anr bae-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer yawqjeq navluf-anr bae ngae, dawq nae bae-euq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, tiqjeq sair tiqjeq-anr bae-euq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq yawqjeq yawq-anr bae-euq lof-aer maqdur-a. Yawqjeq yawq-aq, dawq nae bae-awr, tsawrhaqzaq-aq, aqyawf-euq aqlaf nae taev-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer pyeuf-eu Aqda, Yaqyo hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer gm-awr bae-euq mae. Kof jeq tiqjeq-aq, Miqyaer aqyawf nae bae-euq jeq-anr hawngae, yawmuiq nga laer aer-eu mae. Siq jeq tiqjeq-aq, yawqjeq navluf kof nan lafkhoer taef-aer bae ghaq jir-awr, siq nan tiqnan-aq, ghaqnaq naq-eu mae. Yaef jeq tiqjeq-aq, ghawqmya ghaq ghawqmya jeq narhaq mawf-eu mae. Yawbae jeq-aq, Miqyaer nae mq khawr-eu mir-anr bae-euq garkawv mae. Miqyaer tiqjeq-iq maqyur ni, tiqjeq-iq maqjav gar nae yawqjeq navluf-anr bae-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq tiq yawnyir tiq lafkhoer hawsher. Ardanq bae ngae nae mq khawr-eu mir-anr Miqyaer nae bae-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr aqyawf-euq dawq nae bae-euq mae. Boeqboeq luvluv jircuq ni, mq khawr-eu mir jircuq ni, Miqyaer-aq, dawq nae baetaq-euq mae. Miqyaer-euq dawq-aq, baoq anr-eu mirnae, Miqyaer aqyawf nae kharaer-eu lof-aer, dawq kharbif-eu lof-aer yawqjeq navluf pyeuflar javlar-awr dovlar jir-euq mae. Yawshaef javlar-awq laer dawq bif ngae, yawshaef javlar-euq mae. Khoernar, ircuf nyiq pav-aer pav ir-awr bi ghawq ir ni, kaqlaw bawrlar-awq laer Miqyaer dawq bif ngae, kaqlaw bawrlar shaw-euq mae. Khoernar, ircuf maqdanq-eu paertsanr bi bawrlar ni, mq-awr uqmov jav-eu ircuf tiqpaw dzer coer-anr taef-aer uiq ir-awq laer Miqyaer dawq bif ngae, Miqyaer nae kharaer-euq lof-aer pyeuflar-euq mae. Khoernar, uqcif nanghanr bi bawrlar-eu laer, birpav-euq gharduq khawr-eu, arnan khawr-eu, aryamq khawr-eu, arkhof arlav khawr-eu, lawr-eu shaer-eu aryamq arlawr tof nyani mq khoertav yawshaef javle-awq. Yawshaef khoerdeuq mirtsaq khoertav byale-awq laer Miqyaer dawq bif ngae, mirtsaq heu khoertav yawshaef byale-euq mae. Khoernar, ircuf lafkhoer khardaef kharjawr nya-eu jeq ircuf lafkhoer jawr byanlar-awr, yawgor-anr yaw-eu arjir deuq khawf, jaqlaer lafkhoer byanlar-awq laer Miqyaer dawq bif ngae, kharbif-eu lof-aer pyeuflar-euq mae. Khoernar, bawrtsanq-anr jawr-eu jeqzaq deuq maqaer, aqdui cu nya-eu jeqzaq yawyan deuq maqaer, jeqzaq kharngeur-eu jeq yawhuiq yawnyir dawqtawvluf, mirtsaq khoertav jawrlar-awq laer Miqyaer dawq bif ngae, khoerlof-aer pyeuflar-euq mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer teulof-aer dawq bif bif-aer tiqjeq sair tiqjeq baetaq-euq mae. Nanrma bae ghaq-awr nae sanqlanq ghawqdar deuq-anr bae-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nanrma maqjav nar, sanqlanq ghawqdar maqdaef nya-a. Sanqlanq ghawqdar bae ghaq-awr nae hawr-eu jeqzaq deuq-anr bae-euq mae. Sanqlanq ghawqdar maqjav nar, jeqzaq maqdaef maqjawr nya-a. Miqyaer yawqjeq navluf-anr bae ghaq jir-awr, arshaq shaq-eu tsawrhaqzaq-anr bae-euq mae. Aerkhawf, aqdui tsawrhaqzaq-anr bae-euq-aq, dawq bif-awr tsawrhaq bipyeuf lar-eu maqngeur-a. Miqyaer aqyawf-euq aqlaf nae taev taq-euq mae. Miqyaer mirtsaq saqjaev yur-awr, saqjaev nae tsawrhaq-anr taev-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Aqdui-euq ghawrmawr heu Miqyaer nae mirtsaq saqjaev yur-awr taev taq-euq mirnae, aqdui yirjir nar, aqdui-euq ghawrmawr heu mirtsaq-anr ghaq jov ya ceq khof naeq mae laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Aerkhawf, daef-eu saflar-aq, Miqyaer nae shaq baw anr-awr bidaef lar-euq mirnae, ghawrmawr hawr-eu saflar ghawq-ir ngae, saflar siq-aq, Miqyaer jawrgar ya ghofler-eu mae. Teumirnae, yawdaef daef ngae nae Yeqsur-anr yajan mae. Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, saflar Miqyaer jawrgar maqya ghofler-a. Daqoq siqbuir lanma-anr ya ir mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr bae-euq-aq, aqyawf-anr durni bae-euq mae. Yaqmiqzaq khaqdzerzaq-anr aqyawf bae-awr nae, dawq ngaeqghae naeq-awr guiqlanq bif-eu mae. Jeuqle ovle-awq. Nawq-euq zaqdeuq mirtsaq khoertav byanlar-awr, mirtsaq-anr uvlanr luf-ur. Ngaqshaq ngaqder khoeryaq nga jir khawr-eu bawrtsanq jeqzaq deuq-anr haw-eu pyav-eu gharduq, ngar nawmaf-anr gar bif ma. Nawmaf bidzaq bidawr-eu gharduq, jaqlaf ghovcaer hawr-eu arsiq arluv deuq hawr-eu sanqlanq ghawqdar deuq, ngar nawmaf-anr biftaq ghaq-euq ma. Aerkhawf, bawrtsanq jeqzaq hawr-eu khoeryaq nga jir dawqtawvluf bidzaq-eu gharduq, yarmof deuq hawr-eu arpaf tsof myaq-eu bawqduv arbawr deuq biftaq ma laer aer-eu mae. Miqyaer khoerlof-aer aerghaq ngae, aqyawf nae kharaer-eu lof-aer pyeuflar-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf nae mr ghaq taq-eu gar deuq-anr haw-awr, nuikhanr shir duidui-eu mae. Uqcif khoermir buq-ir-awr uqshawq keuvle ngae, 6 nan tiqnan dzeur-ir-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer nae aqdui tsawrhaqzaq-anr bae-euq-aq, yawqjeq yawq-anr bae-euq lof-aer maqdur-a. Aqjox-aer bae-euq nga laer aernar, aqyawf-euq aqlaf nae mirtsaq shaqjaev yur-awr nae taevnaeq laf-euq mae. Aqdui tsawrhaq tiqjeq maqngeur nar, yawqjeq navluf dawq nae taef-aer bae-awr, bijawr bijav lar-euq, bidaef bidov lar-euq taefmae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 7, yawhuiq 2 yawnyir 7 lafkhoer hawsher. Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer, mirtsaq-anr shaqjaev arcuiv cuiv dov-awr, tsawrhaq-euq mawrkawr taev-awr, tsawrhaq taev pyeuf dov-awr, narmaer-awr nae Miqyaer aqyawf-euq shaq baw-anr ngae jawr, tsawrhaq khoerghaq yawdaef daeflar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui yawdaef daefnya-eu heu-aq, Miqyaer aqyawf daef-eu jeq, aqdui-euq lafkhoer daef-eu jeq baw-anr naeqlaf-eu mirnae yadaef-eu mae. Teumirnae Miqyaer lof-aer yazir yadaef caeq, aqdui maqdaef nyani yashir-eu ghaq, Miqyaer aerdawq-anr tsawrhaqzaq maqnar khaqni iqbax mr-euq mirnae mae. Miqyaer-aq, shiryanr naryanr maqbae-a. Shiryanr naryanr-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawq-anr maqnar khaqgeuf gar nae tsaqlar-awr dovlar-euq mae. Teumirnae, shiryanr naryanr dovlar-euq ghaq Miqyaer-anr nae maqtsaq-a. Ardanq bae-eu tsawrhaq teugu-anr nae tsaq-eu mae. Miqyaer tsawrhaq teugu-anr bae ghaq ngae, aqyawfnyaf-euq jawrduq, nanrma dovkhaeq paw Eqdeq laer kur-eu tsanr-anr, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer yarkmr tiq kmr bae-awr, yarkmr khoer kmr-eu lafkhoer bijawr-euq mae. Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr bae-euq-aq, aqyawf-euq arghaer arnaq-anr durni taevnaeq laf baenaeq laf-eu mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, yaqyo aqli-anr jeqhuq bae-awr, aqyawf tiq ghaq taef-aer jawr-eu nymr gawq gawq mirnae, aqyawf-euq cawq aqbur tiq ghaq-anr par baenaeq-euq mae. Aqbur teughaq bae ngae, aqli khoerghaq bi yufkhav-awr, aqli khoerghaq-euq baerjaev tiq kanq yurdov-awr bae-euq mae. Baerjaev khoerkanq-aq, nuima dawqpae-euq yurdov-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqbur ghaq aqli-anr gaqnya ni nuigaq bif-eu gharduq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 21, 25, yawhuiq 2 yawnyir 21, 25-anr hawsher. Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae aqli khoerghaq-anr maqnoeq ni bi yufkhav byov lef-awr, yufkhav luf ngae, aqli khoerghaq-euq baerjaev nuima dawqpae-euq baerjaev tiq kanq ngawqkhaef-awr yurdov-awr, marbyawf maqbi baw ni yawoer lof-aer shaqjir parbi myanqtawf khofler-euq mae. Aqli-euq baerjaev khoerkanq nae aqbur tiq ghaq-anr parbae-awr bae ghaq nar, aqli khoerghaq jawrgar sheuqghae naeq-eu mae. Aqli teughaq aqyawf-euq maeqshi sheuqtaq lef-eu aqbur ghaq-anr yamawr ngae aer-eu, Arshaq shaqlar ngae-aq, ngaq-euq shaqyoeq-anr nae dovle-euq shaqyoeq, ngaq-euq shaqjir-anr nae dovle-euq shaqjir, ngaq-anr durler-eu ngaq-euq arjeuq tiq ghaq dovle-euq nga. Aqkar nar, ngar aqyawf-anr yaqmiqzaq laer kur ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, khaqdzerzaq-anr nae dovle-eu mae laer aer-eu mae. Teubaqda nae khaqdzerzaq yawqha-euq aqma aqda-anr yaghawq ir-awr, yawqha-euq miqzaq naeq-aer tafler-eu lafkhoer nyiq ghaq-euq tiqsiq tiqshaq taef-aer yapyeuf lar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaqmiq aqbur-anr bae-euq yaqyo aqli-euq nuima dawqpae-euq baerjaev tiqkanq yurdov-awr bae-eu teu-aq, nyiq dzer yaq yawkaq aqmyanluf nuighoer nuigaq bi anr-eu gharduq mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer pyeuf-eu Aqda, Yaqyo, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer laer tiqkawv lof-aer gm-awr, mq khawr-eu mir boeqboeq luvluv khardaef kharjawr kharjav-eu jircuq ni-anr bae-euq mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 3, yawhuiq 1 yawnyir 3-anr hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf nae maqbae taq-eu laer-aq, tiqjeq-iq maqjav-a. Aqyawf yawf javle-euq tiqjeq-iq maqjav. Dawqtawvluf-anr Miqyaer nae baetaq-eu jeq jav-eu taefmae. Aqdui-euq Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae. Miqyaer ghawqmyani jawr mae laer aer-eu khawf, Miqyaer nae bae-euq yawsanr deuq taefmae. Marmar ni ghae-eu Miqyaer-aq, tiq ghaq taefmae. Aqyawf-aq, aqdui-euq Aqda mae. Aqyawf-anr nae yawqjeq navluf pyeufdov lar-euq mae. Aqdui khawf, aqyawf-anr nae pyeufdov lar-awr, aqdui khawf aqyawf-euq gharduq daefluf ma. Aqdui-euq Sanqpaq khawf, tiq ghaq taef-aer jawr-eu taefmae. Aqyawf-aq, Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu Yeqsur Kali mae. Aqyawf-anr nae yawqjeq navluf pyeuflar-awr, aqdui daefluf-eu-aq, aqyawf baqdanae daefluf-eu ma. Miqyaer mqmir bae ngae, zaqyo Miqyaer ghaq khawf cawba-awr, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ghaq khawf cawba-euq mae. Yawrbav yawhuiq 33 yawnyir 4, yawhuiq 33 yawnyir 4-anr hawsher. Yawrbav aer-eu, Miqyaer-euq Yawsanr nae ngaq-anr bae-awr, daef-eu saflar biflaf-euq mae laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 104 yawnyir 30, 104 yawnyir 30 lafkhoer aer-eu, Nawr aqyawfmaf-anr saf ghawrkanq bif ngae, nawr aqyawfmaf-anr baedaef naeq-awr, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu jeq-anr nawr parlav shuif-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq, Miqyaer aqyawf nae bae-euq jeq-anr hawngae yawmuiq nga laer aer-eu mae. Miqyaer nae bae-euq yawqjeq navluf, aerkhar maqya ni muiqdui dui-awr byan-eu mae. Khoergar-anr yamawr ngae, Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Khoernar, Miqyaer yawshaef khawr-eu yawzanr-anr bi pavnaeq-awr bi ghawq ir-euq mae. Ircuf maqdanq-eu paertsanr-anr mirtsaq laer myanrnaeq-awr, ircuf uiq ir taq-euq gar-aq, iqmalavshav laer myanrnaeq-euq mae. Khoergar yamawr ngae, Miqyaer aqyawf nae bae-eu jeq-anr nuikhanr shir-eu mae. Miqyaer aqyawf nae dawq bif-eu lof-aer, mirtsaq khoertav sanqlanq arbawr deuq khawf daeflar-euq gar nuikhanr shir-eu mae. Nan khawr-eu mir-anr bi uvlanr-eu gharduq khawr-eu, yawshaef khawr-eu yawzanr-anr bi birpav-eu gharduq maqaer, Miqyaer yawshaef khoerdeuq-anr mq khoertav bijav-euq mae. Khoergar aqyawf yamawr ngae, nuikhanr shir-eu mae. Iqmalavshav lafkhoer ur-eu ghawrmawr huiqdui dui-eu armawr deuq khawr-eu, ircuf lafkhoer ur-eu yawdaef khardaef-eu jeq dawqtawvluf, aqjir kharngeur-eu jeqzaq dawqtawvluf-anr bae-awr, jeqzaq kharngeur-eu jeq dawqtawvluf-anr aqyawf bae ghaq jir-euq mae. Khoergar yamawr ngae, aqyawf nuikhanr shir-eu mae. Miqyaer-aq, yawqha nae mr ghaq taq-euq gar haw-awr nuikhanr shir duidui-eu mae. Uqcif khoermir buq ir-awr uqshawq keuvle ngae, kof nan tiqnan dzeur ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq-aq, Miqyaer mqmir bae-euq kof nan lafkhoer taef-aer mrluiv jir-awr, siqnan tiqnan-anr ghaqnaq naq-eu mae. Teumirnae, aqdui khawf kof nan lafkhoer mrjaq khawf dawr-awr, siqnan ngae nan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-awr uqduq tanq-eu arnan mae. Aqjeq mirnae aernar, jawrnan ngae nan-aq, Miqyaer guiqlanq bif-eu arnan mae. Teumirnae, Kalizaq deuq jawrnan keuvlar nar, myawqyar maqmr ni ghaqnaq naq-awr, Miqyaer-euq guiqlanq uqduq tanqnymr-anr ler-awr lafler-awq. Miqyaer-euq guiqlanq uqduq tanqnymr-anr aqjox-aer jav ta laer aernar, saqlaq deuq Miqyaer dawqkawq maeqnaeq gar dzawgeuf ler-awr, daefcaw mrcaw-awq. Teulof-aer mr nar, Miqyaer guiqlanq ya-awr, nawq-euq saflar mqmaq maqbyaer yarzir yadaef ni yaya taef-a. Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq, ngaq nae biftaq-euq dawqdeuq-anr narhaq geuf taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr gaq-eu laer aer-eu-aq, Yeqsur nae biftaq-euq dawqdeuq-anr narhaq geuf-awr daefcaw mrcaw gar aer-eu mae. Miqyaer-euq dawq Jarlif maeqnaeq laf-eu lof-aer daefcaw mrcaw-eu tsawrhaq, guiqlanq saflar paw ghaq khavlar taef-a. Miqyaer-euq guiqlanq nuisar of nuisar ya-eu guiqlanq ya taef-a. Nawr uqduq tanqnymr-anr maqle, saqlaq deuq dawqmaeq maeq gar maqnarhaq ler nar, Miqyaer-euq guiqlanq aqgar nae yanya nmr. Miqyaer nawq-anr guiqlanq bifmawf khawf, daef-eu saflar mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq bi yani bifmawf khawf, nawr maqpov nar, aqjox-aer yanya nmr. Aqjox-aer mawrnya nmr. Miqyaer-euq dawq Jarlif lafkhoer aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Shar-awq, shar nar ya taef-a. Pov-awq, pov nar mawr taef-a laer aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif nyir deuq-or, aqjeq aermawf ta. Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq-anr Miqyaer bimawr-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq lafkhoer jawrle-awr, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu jeq yani toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Miqyaer shar-eu tsawrhaq Miqyaer yanya mae. Teumirnae, Miqyaer aqyawf-anr bipov-awr, aqyawf-anr uqduq bitanq-eu gharduq, muiq-eu jaq-eu ghaqnaq naq-eu arnan tserdov taq-euq mae. Miqyaer khawf, kof nan-anr keuvni gar mr-awr, 7 nan 1 nan ghaqnaq naq-eu lof-aer, aqdui khawf, kof nan-anr keuvni yawqha-euq gar mr-awr, 7 nan 1 nan-anr ghaqnaq naq-awr, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae le. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, teugar arsaq saq ma. Dawqtaq jawr-eu aqdui, aqkaqzaq deuq hawr-eu, daefgar jawr-eu aqdui, aqkaqzaq, Miqyaer ghawqshaq gaqmyaer, Miqyaer guiqlanq baqda, iqnan aqyawf zaq pyeuf lar shawr. Miqyaer zaq pyeuf lar-eu lof-aer, Jarlif pardmq gui-awr, yawqdawq kawv-anr janr geuf-awr, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq, Miqyaer-euq nanqyuf jeq-anr, aqdui laejae-awr cawq tae yawshaef, Miqyaer mirkhanq aqdui, aqdui laejae-awr mr kar beu. Gawqjawq baqghaq doeni, irpiqlar piqpiq-awr nae, cawqshaq luf-eu aqdui aqkaqzaq, uqjir nymr nae tsovtaq-awr, kharpuq kharmawr le-eu shaq, tae-awr beugar taef, nuikhanr shir-awr byawqluf nga siq. Shaqyoeq shaqlawr nar nya, yasiq nuiganq dzawr paw ghae, nuighaq piq-awr dzawrgor ghaq maqmawr. Yawqha mawrdo huiqlar nar, aqkhoeq arpaeq byaerdzae ya, pyurshuir pov gar taef, nuikhanr shir-awr byawqluf nga siq. Heulof-aer taedzaw ghae nmr nar, tsawrjeuq gharduq noeqshaq nya. Tsawrganr paw jir gor larni, Miqyaer jawr paw jir gor larni, miqcoeq gharduq gar mr-awr, tsawrjeuq ganr gaq-eu deuq, yawkawr ma-aer durlar yawr, ir-awr jawr-awr mae ir de. Aqkaqzaq deuq gharduq, Miqyaer gharduq gar larni, nuima yamq yaqluf arsiq maeqnaeq yawq. Aqduimaf-anr bae-eu Miqyaer-anr jeq maqsiq nya. Sanqbof yasiq nuiganr maqanr Miqyaer, tiqnan gharduq tiqnan taef boftaq-awr nae canluf-eu ngaq-euq tsawrhaq.